Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Me 2024, cónibar. ARC News. Zetuán decór mazé Arkanor Ruáingga hoiyóre nam asó, fura Ruáingga ekkán becá bicí perecanir. Kiyólla hoilé Arkanor zobinottún añárar bodda bodda alem ókkol Allar ót tulí félar. Ze alem Arkanor zobinot tákite congitó índila alem ókkolóre Allah subhánahu wa taalaye tulí félar. Ze Arkanor zobinor uore alem ókkol accíl, é alem ókkolóttun accíl de sábut ókkol, Arkanor kissá ókkol, Arkanor histori ókkol. É alem ókkol duniyaittún añáráre félaiyóre zargói, ze alem ókkolólla bóli añáráttun ki gorá foittó, aziya é alem ókkolé añáráre félaiyóre zargói. Arkanor Búdirong cóorot asé dé, zennán Narencong Guáñgor Kinisi bóli hoó, énanor mazé asé dé Moulana Mufti Abdus Salam sáheb, zennú asé, yóggua 24 tarík, 5 mac, 2024-or raitor 2 bazi 20 minitor mazé Allar hókume entehal formaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ze Mufti Abdus Salam sáheb asé, yóggua umor óiye dé 117 bosór. Ze alem ókkol Arkanor uore háfail, é alem ókkol aste aste uçíyore zargói. Ze alem ókkolóttun furana sábut ókkol accíl, Arkanor dokument, Arkanor histori ókkol accíl, é alem ókkol aste aste furai zargói. É Moulana Mufti Abdus Salam sáheb hoóde yóggua becá bicí Islamir ham goijjíl, ze hammani Búdirong cóoror Fissáfor fara zennán Mengizi asé, ennánor mazé yó lamba thaim foijjonto buhári foraiyé, ar íbaye becá bicí kimoti ham ókkol Mengizir mazé goijjé. Yárfore Búdirongor cóoror asé dé ódode Tombazar hoóde ennánor boro modarásar mazé yó Moulana Mufti Abdus Salam sáhebe é modarásat becá bicí tákkil, buhári forail, nizor Islami fuain ókkolóre cíkkata diíl. É Moulana Mufti Abdus Salam sáheb hoóde íba eto bosór umor óiye dé, cocmá no de, ar Moulana Mufti Abdus Salam sáheb hoóde íba endila alem accíl dé, nizor koumor bútore maincóre buzá zainto ar maincé yó buzíto. Ze Moulana Mufti Abdus Salam sáheb asé, yógguar nati ókkolé, yógguar fuain ókkolé, ARC report der ze mozin, dec duniyait asé dé Mufti Abdus Salam sáhebor becá bicí cágird fuain ókkol asé, endinore hóbor ganakká do. Arkanor zobinot network nái, hóbor añáráttu foóñsate becá muckil ói zargói de tolla, ARC mazé añára hóbor ganoré félair, onorakká koumoré óite ar egana gucír óite ar Mufti Abdus Salam sáhebor cágird fuaindoré ekká share gorí do. Ze Mufti Abdus Salam sáheb asé, eggúa lamba thaim foijjonto koumi dórmor ham goijjíl dé eggúa alem ar mufti. Zennúa Mengizit modarásah accíl, ennár mazé yó lamba thaim foijjonto eggúa muftir babote fotuwa ókkolóre sáf gorí, sáf gorí musolman báiyaindóre zanai dito. Ar Bútirongor elahat accíl dé Moulana Mufti Abdus Salam sáhebor dikkán uggúa mufti nu accíl dé, ennánore yó Kinisittún Ruáinggar uggúa báiye ARC mazé zanai diyé. Ei Mufti Abdus Salam sáheb hoóde íba nizor koumilla bóli eén ham ókkol goijjíl, bútore bútore honikká no deké fán. Ei Mufti Abdus Salam sáheb hoóde íbar namoré aijja boóut zone fúnibo notun gorí, motton no, íba lamba thaim foijjonto koumolla ham gorí giyé, dine Islamolla ham gorí giyé. Arkanor bútore, Búdirong cóoror bútore, Mundu cóoror bútore uggúa buzurgó hoiyóre sinnil boóut maincé. Ei Moulana Mufti Abdus Salam sáhebor detail zanibálla bóli boóut maincé ARC mazé report ókkol tuar, Moulana Mufti Abdus Salam sáheb hoóde íba hoçiyar ennánor babote yó becá report ókkol tuaiyé dé asé. Ei báiyaindóre zuab diya zadde, Moulana Mufti Abdus Salam sáheb hoóde íba óiye dé Arkanor Búdirong cóoror uttore asé dé Narancong Guáñgor zennúa Kinisi bóli hoó, ennánor mazé tákito. Eggúa ódode Arkanor zobinor uore mora giyé dé, 24 tarík, 5 mac, 2024-or raitor hálotor mazé. Ibá eén Allah ola manúic dé, eén bála manúic, onorá buzít faribá, cúkkurbaror raitót mara giyé. Allah subhanahu wa taalaye Moulana Mufti Abdus Salam sáfore jonnot nosiyot gorouk, Ar cágird fuaindóre duar arz goijjé dé, ennar babote yó meherbani gorí onora Maulana Mufti Abdus Salam sáfolla beca beci dua goríba. 117 bosór umor faiyé dé, eggúa 80 bosóror uore foijjonto dini ham gorí giyé dé, ennanor yó dahá zar. Eggúa fonná foijjá ói baade lótiyoré 27 bosórot eggúattún elóm foijjá óiye, ar eto bosór foijjonto ibá dini Islamolla, koumolla bálai ham gorí giyé dé, ennanor yó hóbor faa giyé. E Maulana Mufti Abdus Salam sáfottúno duwá tinnúar uore alem asé, ar uggúa mastor ó mastor, uggúa alem ó alem, ennano añára report ó faa giyé. E Maulana Mufti Abdus Salam sáfolla buli beca beci dua goríba, añára ARC r fokkóttuno beca beci Maulana sáfolla dua goríyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.